Alright, ní fheadfaidh mé arís é. Ná suigh ansin. Cén fáth? Mar sin é cathaoir Rhino. Bhuel, níl Rhino ina chónaí anseo níos mó. Ollie, céard atá ar siúl agatsa anseo? Tada. An bhfuil an chistin glanta? Níl fós. Nach bhfuil sé in am agat? Tabhair cúnamh di. Níor ith mise mo bhricfeasta anseo. Tá tú ag ól tae ann. Bhuel, a Shéamuis, tá chuile dhuine sásta leis an socrú, sin an rud is tábhachtaí. Bhuel, níl mise sásta, a Pheadair. Mar chuaigh mise agus thug mé m'fhocal don fhear sin, agus chuaigh sibhse agus rinne sibh bloody bréagadóir liom. Leana, ní ceart duit an focal a thabhairt ón chéad lá. Tú féin a rinne bréagadóir díot féin. Tóin do phus ar a chéile, a Pheadair, gabh isteach ansin agus déan rud eicínt maith as mar fear. Lean anois a Shéamuis, a shíleáil. Caithfidh tú féin é a dhéanamh bíodh tá mise agus Máire anois ag dul ag imeacht ar chúpla lá saoire. Dul ag imeacht? Ó dhiabhail, nach fada a choinnigh tú do bholg é. Agus gan anseo? Cén air a bhí sé go rún a'd inseacht dom go mbeinn fágtha anseo liom féin? Nach bhfuil mé dhá inseacht duit anois díreach a William. Ó dhiabhail, tá mé socair. Agus dá lá an freisin a dhul ag cuartú cúnamh. Shéamuis, nó gearr orm duine eicínt a fháil le cúnamh a thabhairt duit. A Pheadair, gheobhaidh tú póg i mo shó má oibríonn tú é. €4.50. Go raibh maith agat. Éist, Dad. Ní chaithfidh rud a bheith mar seo eadrainn. Ó, nach gcaithfidh? Bhuel, dá gcoinneodh do ghríosán amach as mo ghnoithese, bheadh an rud i gceart. Tusa a tháinig chugamsa, níor shéith mé mo ghríosán isteach ná amach chun do ghnoithe. Chonaill! Cá bhfuil Anne Marie? Anne Marie, níl sí trí ríomhphost, níl sí ag freagairt a fón. Níl a fhios agamsa cé a bhfuil sí. Ghoid sí uaim. Ag striapach lofa! Ghoid sí m'uaireadóir uaim! Bhuel, déarfaidh mé an méid seo leat, beidh aiféala uirthi. For fluk's sake. Seo ag amharc orm. Cé tá ag amharc ort? Oh, Dad. Déanfaidh mo Dad. Ó! Dad! Mise do Dad anois. Nuair atá mé a dhíth ort. Stopfaidh tú. Tá seo serious. Ha! Cad chuige nach gcuireann tú ceist ar do mhéit úr Tadhg cad é ba cheart duit a dhéanamh. Right? Ó, go raibh míle maith agat, Dad. So. John Joe, an bhfuil nóiméad amháin agat? Tá, cinnte. Tífidh mé arís thú. Go raibh maith agat, Dad. Dé go raibh míle duit. An bhfuil chuile rud alright? Arú, tá. Easaontas beag a bhí sa deartháir is mac arú ar an deireadh. An bhfuil aon seans go mbeidh tú in ann breathnú ar an sinc san árasán? Níl sé ag oibriú i gceart. Bhuel, thiocfadh liom amharc air ag am lóin, b'fhéidir. Oh, go raibh maith agat. Tabharfaidh mé lón dhuit agus beidh seans a'inn aithne níos fearr a chur ar a chéile. Slán! Cén t-am tráthnóna? Aha. Ceart go leor, beidh, eh, beidh Conall anseo leis an airgead a thabhairt duit, alright? Aha. An fhad is go mbíonn tú ann roimh an sé mar dúnann sí féin ag a sé, alright? Alright, slán. Cad tá ortsa? Chrochfá citeal ar an smut sin atá ort. Ar a Gabby. Dad ag dul, sin uilig. Ah, muise, tá tú gan Dad. Ag obair chuid am lóin inniu, ab ea? Sea. Sin a tharlaíonn nuair a imíonn tú leat ar feadh cúpla lá agus do ghnó féin agat. Nach muid atá barrúil. Nach muid atá colgach. Nach mór a mh'anam dhuit. Seachain! Cad é sin? Cad a bhí agat? Níl ocras orm. Bhuel, cén fáth a dtéann tú isteach mar sin? Bhfuil mé ag cur as duit, an bhfuil? Céard sa diabhal atá ort? Ó, tada. Breathnaigh, feicfidh mé sibh. Céard a rinne mé sin? Ara ná bac linn. Ná breathnaigh go bhfaigheann sí an cloigeann liom suas ag an teaghlach ar maidin. Mar gur shuigh mé i gcathaoir Rhino. Agus ní cén fáth a mbacann tú léi. Mar is sad case í. Oh cop on, Ollie. Sin cara sórt ama is oiriúnaí. Agus ar nós, tá muineál agat a bheith á rá sin is gan aithne agat uirthi fiú. Gabh mo leithscéal, ach nach raibh tusa dhá rá nóiméad ó shoin. Bhuel, tá cead a'msa a rá, sí mo chara í. Hey Rhino. Hey sibh. Ara fág í friggin seomra. Ó, anois cé atá an cantal? Ach is cuma liomsa Cillian anseo. Mar más cuma, cén fáth gur oscail tú do bhéal? Lee. No, ceapann sé seo go bhfuil sé níos fearr ná chuile dhuine thart anseo. An mb'fhearr leat go n-imeoinn? Oh, is cuma liomsa céard a dhéanas tú. So, fágfaidh mé sibh. Fan, níl sé go maith. Ná bíodh imní ort fúmsa, imeoidh mé liom. Leis seo. So, an mbeidh Máire agus Peadar fós ag imeacht? Beidh, yeah. Iontach. Tabharfaidh sé sin an oíche dhúinn? Yeah, ach beidh Sarah fós ann. Ó, is cuma. Beidh muid ciúin, ní fheicfidh sí muid. No, níl a fhios agam, Lee. Tá siad an-deas liom ansin, níl mé ag iarraidh a mhilleadh. Cop on, Rhino, ní fhéadfadh muid seans níos fearr. No, no, smaoineoidh mé ar áit éigin eile, alright? Bhuel, b'fhearr dhuit smaoineamh go luath, nó tiocfaidh mé an bheirt ag cuartú seomra dúbailte i dteach na seandaoine. Céard a bhí agat? Bhuail mé le Mo taobh amuigh agus eh sílim go bhfuil sí cineáilín uaigneach ó d'fhág mé an teaghlach. So dúirt mé léi go rachainn isteach ar feadh lóin inniu. An-deas. Agus fanfaidh mise anseo ag ithe liom féin. Tar in éineacht liom. Ó, an-phlean, Rhino. Agus déarfaidh muid le Peadar agus Máire agus Sarah a theacht. You know, ceapann mé go b'fhéidir go bhfuil tú ag cuartú údar gan mé a fheiceáil. Ah, come on, Lee. Bhuel, sin é a bhreathnaíonn sé cosúil le dhomsa. Ó, haigh. Haigh. Bhí mé díreach ar mo bhealach amach. Is maith sin. Tá McLaughlin ar do thóir. Agus an dóigh a bhí sé ar maidin, níl tú ag iarraidh casadh leis. Tá fhios agam. Bhí sé istigh ansin cúpla uair do mo lorg. Ná buíochas le Dia nach raibh mé ann. Ní thuigim céard atá air. Bhuel, sé rá gur ghoid tú a uaireadóir. Céard? Níor ghoid! Sin dara bréag! Yeah, bhuel, tá fadhb níos measa agamsa. Tá O'Dowd ag cuartú mé agus níl mise ag iarraidh fanacht thart anseo go gcruthóidh sé mé. Tabhairt. Céard é seo? Airgead. Tá d'aghaidh ansin le yeah, ticéad a cheannacht le fáil amach as an áit seo. Is caithfimid imeacht inniu. Bhí t-éagar maith muid amach go bhfuil an t-airgead sin imithe. Maith thú. Gheobhaidh mise na ticéid agus mo chuid málaí. Bí réidh in imeacht chomh luath is a chuireas glaoch ort, okay? Yeah, beidh mé réidh. A Chonaill, tá tú iontach. Bhí fhios agam nach ligfeá síos mé. Ó! Ok, fan socair! Tá ceann de mo chuid charms sáinnithe ionat. Ní maith liom an ceann seo a chailliúint. Sin é mo cheann speisialta. Ach tá brón orm faoi lón inniu. Tá fhios agat Lee. Bhuel, níl 's agam céard atá ag cur as duit sin. Feicim i bhfad níos mó dhuitse ná a bhfeicim mise agus anois uaim é as an bpoll seo. Hey, níl sé chomh dona sin. Bhuel, bhí sé alright nuair a bhí tusa anseo ach. Ach céard? Bhuel, níl 'fhios a'm. Ní bhíonn an chraic céanna leis an gcuid eile acu. Níl mé ach timpeall an choirnéil. Cén fáth nach ndéanann muid rud éigin inniu? Rachaidh muid go Gaillimh, do scannán. Tráthnóna. Díreach an bheirt againn. Céard a cheap tú? Ok, tá sé sin cool. Chonaill, shílfeá nach bhfuil pingin sínseála sa till sin? Yeah, bhuel, bhí duine de na daoine sa leigheas, d'fhág siad mé gan briseadh ar bith. Ah. Bhuel, más mar sin é, gheobhaidh mé sínseáil as an staighre dhuit. Goitse bum tig. Hmm? Tá iontach maith dúil agat, leis an seomra is achan rud. Tá mé fíorbhuíoch duit. Ó dheabhail. Tugaim moladh beag dhuit ar ball agus ansin tagann tú ag iarraidh ardú páí, ab ea? Nanny. Dad. Chonaill, tabhair aire don áit seo, caithfidh mise a dhul amach ar feadh cúpla nóiméad. Hey Mo. Hi, ar chas tú le Danny McLaughlin inniu? Níor chas. Bhuel, tá sé ag dul thart ag rá gur ghoid tú a uaireadóir. Chuala mé sin ceart go leor. Ach níor ghoid sure. Nár ghoid? Níor ghoid! Ach faraor nár smaoinigh mé air. Tá mé ag fágáil Ros na Rún inniu agus bheadh an t-airgead handy. Uaireadóir an-daor é. Ag magadh atá mé! Faoin uaireadóir. Ach ní faoi imeacht. Ní hea. Ó. Ní bhreathnaíonn tú róshásta faoi. Cén difríocht a ndéanann sé céard a cheapann mise? Hey! Scríobhfaidh mé chugat nuair a bheas mé socraithe síos. Beidh mé ag iarraidh fháil amach cén chaoi a n-éiríonn leat le Rhino, huh? Ní, ná bí ag súil le mórán. Tá bronntanas beag agam dhuit. Tá Lucky Charms i bhfad aici ar fud an domhain air. Á no, tá tú ceart. Tá mé ag iarraidh é a thabhairt dhuit. Ach sin nach mbeidh sé ag teastáil uait féin. Tógfaidh mé mo cheann speisialta. Anois, nach bhfuil sé go hálainn ort? Slán, Mo. Agus coinnigh ar eolas mé fút féin agus Rhino, ok? Beidh mé ag iarraidh cloisteáil faoi nuair a dhéanaim mo bhráisléad den job dhuit. Go raibh maith agat. Tabhair aire duit féin, ok? Ok. Slán. Cá bhfuil tú ag dul? Áit ar bith tábhachtach? Cad é na málaí mar sin? Stuif a bhí fágtha i tí Rico agam. Táim á thabhairt ar ais go mo B&B. Bhuel, léim isteach, bhéarfaidh mé síob duit. Tá tú ceart go leor. Tá cúpla teachtaireachtaí le déanamh agam chomh maith. Gheobhaidh mé hackney. Tá dea-scéal agam. Tá mé chun an t-airgead sin a thabhairt duit. Fuair mé duine eile le tí Rico a thógáil. Léim isteach. Cén fáth nach féidir leat é a thabhairt chugam anseo? An gceapann tú go siúlann mé thart leis an méid sin airgid i mo phóca? Seo leat mar sin. Sin atá tú! Breacach bradach! Bhí mé ag smaoineamh ar cúpla duine a iarraidh isteach le haghaidh cineál housewarming beag anocht. Céard a cheapann tú? Níl aithne againn ach ar chúpla duine san áit. Fós. Ok liomsa. Anyway, bhí an lón go deas. Feicfidh mé ar ball thú. Slán John Joe. Aye, slán. Fág é sin agus ith do chuid lóin. Tá mé réidh ar scor ar bith. Bhfuil an boladh ar shiúl? Tá. Ó nach iontach go deo an fear thú. Nach béileoga! Anois, cuir sin ar shiúl agus ná maslaigh mé. Ach caithfidh mé rud eicínt a thabhairt dhuit. Suigh síos. Dhéanfainn lón gnoitheach. Bhfuil fhios a'd, ní raibh aige. Bhuel, bail ó Dhia ar Óna Seaine. Tá sé in ann fear maith a roghnú di fhéin. An síleann tú? Ó, gan aon dabht. An dtiocfaidh sibh go housewarming beag anocht? Eh, tiocfaidh, cinnte. Tá muid beagnach ann. Lán ort má tá tú ag iarraidh do chuid airgid. An tusa a ghoid é? Agus tá an slíomadóir sin ag dul thart á chur i mo leithse. Beidh sé ag cur níos mó ná sin i do leith nuair a fheiceann sé an conradh. Bhfuil fhios agat a Shéamais, is fear ar fad thú, ha? Beidh cúpla pionta ormsa ar ball, ha? Ach abair tada, cén tú bheith á chéadh. A Shéamais, tá muid ag bolladh bóthair anois, sílim. Fágfaidh mé arís sin libh. Right, right. Dheabhraigh rinne mé dearmad a rá leat go raibh delivery mór ag teacht tráthnóna, a Shéamais. Calf nuts agus sparley. Dearmad? Agus fios a'd go bhfuil mise anseo liom féin. Bhuel, a mhac na bithe ní bheidh plé a'msa leis. Bhuel, is dóigh nach mbeidh tú in ann déileáil leis leat féin. Breathnaigh, beidh an mobile a'm ar an mbealach go Bleá Cliath, cuirfidh mé glaoch ar dhuine eicínt a thabharfas cúnamh, right? Feicfidh tú deir amhrán faoi ar a mhac, agus beidh tú suas ort féin má thograíonn tú é. Ach ní bheidh mise anseo ach am ar bith, agus feicfidh tú arís agus amadán ag an deireadh má thograíonn tú é. Shéamais, mise an diabhal do dhá chois. Bhfuil fadhb? Fadhb? D'fhéadfá a rá go bhfuil fadhb ann. Tá mé fágtha ar an chaoi ceart ag an diabhal. D'fhéadfadh mise an delivery a thabhairt isteach más mian leat. Ha? Nach lag amach dílis Dé thú. Ansin, cuirfidh mé glas ar an áit seo mar sin agus fágfaidh mé do neochair. Yeah, fadhb ar bith. Sé Dia fhéin a chas thart thú, a Rhino. Evan, fan, níl muid ag dul isteach ansin. Hello, Evan. Trick or treat! Bernie. Meas tú cé atá anseo? An boss ab ea? Sea. Oh no! An bhfuil tú le muid a thabhairt leat anois? Ní má chuireann tú milseáin chugam. Buíochas mór le Dia! Seo dhuit anois. Oh! Is deas thú a fheiceáil, a Bernie. Go raibh míle maith agat arís as chuile rud. Táimid an-chompordach thuas san árasán, nach bhfuil, Fergal? Yeah, tá. Bhuel, go raibh maith agaibh fhéin. Is ní fhaca mé Evan ariamh chomh sásta is atá sé thuas sa teach sin. Oh, is maith liom é sin a chloisteáil. Oh, tá housewarming beag againne anocht. Ar mhaith leat teacht? Bhuel, ba bhreá liom é ach bhfuil fhios agat bheadh sé fíordheacair babysitter a fháil oíche Dhomhnach. Go raibh míle maith agaibh. An bhfuil tú cinnte? Ó, bheadh sé go deas dá mbeadh tú ann. Hey! Céard tá ar siúl agat? Ag lorg an t-airgead a ghoid tú uaim. Ón till. Cúpla seachtain ó shin. Is cuma faoi anois. Shaothraigh tú i bhfad níos mó domh ná an méid a ghoid tú uaim. Cá háit a mbeidh tú ag dul leis an t-airgead? Chomh fada ón áit seo agus is féidir liom. Gan aon chomhluadar? Nó an raibh tú ag smaoineamh ar an toy boy a thabhairt leat? Daniel! Magadh atá tú. Bhí mise ag caint ar an leaid óg. Conall. Conall? Cén sórt seafóid é sin? Cén fhaid a bhfuil sé seo ag dul ar aghaidh? Cad é a d'inis tú dó faoi mo ghnoithe-sa? Ní ar mhaithe le caint a bhí mé leis. Ní raibh fhios agam go raibh aithne agaibh ar a chéile fiú. Bhí an-chion agam ort i gcónaí. Sé an peaca é gur ghoid tú uaim. Tabhair faoi le Gael Linn. This showerhead is encrusted with limescale, and over time, cleaning has dulled the shine. This thick and creamy Cif Power Cream bathroom spray dissolves limescale carefully, keeping your bathroom surfaces shining. And that's the beauty of Cif. Switch to Sky TV. With any package free for your first month, it's easy. You can enjoy top new series, blockbuster movies, documentaries, action-packed sport and kids programs. And it's all yours with superb digital pictures and sound. And as you can choose which mixes you like, you only pay for the kind of TV you want. Plus, you'll get your favorite terrestrial channels like RTE1, TV3, BBC One and Channel 4 in our bonus mix. Order Sky TV now and get any package free for your first month with free Skybox and mini dish and hassle-free installation. Call 0818 71 60 60. Hurry, offer ends August 31st. To feel comfortable whatever your mood, whatever your underwear. Discover the new Carefree Flexiform Panty Liner. New Carefree Flexiform perfectly adapts to all underwear with a cotton soft sensation for even more comfort. New Carefree Flexiform. Carefree women live in a fresher world. Wouldn't it be great if you could use some of the money tied up in your house to enjoy a more comfortable retirement? Well, now you can in a very simple way with the Seniors Money Lifetime Loan. If you'd like to know more, call 1890 757576 or visit seniorsmoney.ie. Rest assured, Seniors Money does not buy a share of the house. And there are no monthly repayments to be made. Call 1890 757576. The Seniors Money Lifetime Loan. It just makes sense. Frozen meals stay fresher for longer than most. But why? This meal was made three days ago. These flecks are a bacteria called Pseudomonas. They're not harmful, but they cause food to spoil. As soon as any meal is made, bacteria start to multiply, but there is a way to stop them developing further. Freezing. That's why, for thousands of years, man preserved food in ice caves, like this. Seems to me they had the right idea. Be sure of freshness for longer. Bird's Eye, five-star food frozen. Action. Tabhair faoi le Gael Linn. Anois, bhfuil tú réidh? Tá. Ceart go leor. Coinnigh ort mar sin. Céard a fuair mé? An chréafóig. Bhfuil mise ag gabháil a fáil bás? Níl, Evan, níl ar chor ar bith. Níl ann ach cluiche beag seafóideach ar aon nós. Ach tá ceart, is mise an bás. Sea. Anois do cheannsa. Anois. Bhfuil tú réidh? Tá. An fáinne le grá. Tá? Cad é faoi Dhia? Séamus! Cá raibh tú? Bhí mé ag iarraidh glaoch ort. Yeah, look, tá lorry tar éis delivery ait a fhágáil anseo. Yeah, tá sé fágtha aige. Bhuel, níl a fhios agam aon rud faoi. Yeah, agus tá sé in ainm is airgead a bhailiú. Ok, ní dhearna mé aon rud le Peadar. Look, alright, look, cuirfidh mé isteach anois iad, alright? Séamus, Séamus, ná call. Yeah, slán. Right, Brenna, chuir tú €67 ar leabhar Hackney, right? Yeah. Here, actually, an féidir leat cúnamh a thabhairt dom just na cónraí seo a chur isteach? Yeah, sure. Cé léi iad? Ah, dodgy deal Tadhg, déarfainn. Sure try é. D'fhéadfadh píosa spraoi a bheith sin a sheoladh. Yeah? Yeah. Night of the Living Dead. Whoa! Ach ní raibh mé ábalta a dhath ar bith a dhéanamh fá dtaobh dó. Ghlac Éilis leis go mbeadh muid ann agus sin an rud dó. Tá fhios agat féin an dóigh a bhfuil sí. Ní thiocfadh liom í a dhiúltú gan í a mhaslú. Meas tú an mbeadh chúig nóiméad réasúnta. Aye, ó bheadh, bheadh sin go leor sin. Bhuel bheadh sé cheithre nóiméad go leith rófhada dhomsa. Agus gabh i leith cogar, cén bhaint atá a'dsa leis an scéal seo? Cá bhfuil Séamus? Ó, right, tuigim. A ndearú féin, Rhino. Breathnaigh go mbe... Breathnaigh, go mbe siar ar ball ag breathnú orthu, all right? Ní ghabhad? Ó, ceart go leor, ní ní mhaith liom bheith ag cur isteach ar fhear agus é a déileáil le ordú, ha? Ó, beidh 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 an t-airgead ceart arís, socróidh mé féin suas le mo dhuine arís, all right? Hm? A ndearú féin, Rhino, agus an chéad uair eile a mbeidh tú istigh anseo, seasfaidh mise pionta mór millteach pórtair duit. Ha? A ndearú féin. Slán anois, a mhac, slán. Ó, íocfaidh tú as. Agus íocfaidh tú go géar as. Hey, bhfuil tú ag cúnamh stuff sin, an bhfuil? Hey, yeah. Go raibh maith agat, ach níl mé ag iarraidh a dhéanamh go dtí amárach. Tá mé socair taobh istigh de surprise le anocht. Níl aon spás an faoi mar atá sé. Bhuel, cén sórt surprise? Breathnaigh. Cool. Yeah. Bhuel, go n-éirí leat. Go raibh maith agat. Hello. Déan do chuid leithscéal le Bernie le haghaidh anocht. Agus eh, caith rud éigin spooky. Eh, sexy spooky. Oh, hello, Lord. Tá mé ag iarraidh gearán a dhéanamh. Eh, ghoid duine de mo chuid fostaithe suim mhór airgid a... Chóilín, ní fiú dhuit suí an áit seo a dúint. Cá bhfuil mo chuid airgid? Níl fhios agam. Ach raibh lofa. Maróidh mé thú. Cá bhfuil mo chuid? Eh? Bhí geamairí. Agus cá bhfuil an bhideach bhrocach anois? Níl fhios agam. Sin rud a mbeadh leat. Rinne sí bómán domh. Cha raibh fhios agam go raibh sí féin agus O'Dowd ag obair le chéile an t-am ar fad. Agus bhain sí úsáid as an eagla a bhí orm roimhe le mé a robáil. Robáil! Robáil! Ní tusa a robáil thú! Ach mise, tá fhios agam, dá mbeadh sé agam. Dá mbeadh! Dá mbeadh! Dá mbeadh sé agam! Mar bhfuil ach dá mbeadh sé agam! Tá do chosa nite, a mhac bán. Bhuel, oibreoidh mé anseo go dtí mise uilig díolta ar ais agam. Geallaim sin duit, a Thaidhg. Bhfuil tú ag iarraidh amadán a dhéanamh i dtír an bhfuil? Tiocfaidh mise leat amach an doras sin agus ní fheicfidh mé arís go brách thú. Bhuel, cad chuige a dtiocfainn ar ais mar sin? Níl mé ag iarraidh rudaí a chur i gceart. Bhuel, má tá, má tá, cuir €12,000 isteach i mo lámh mar sin agus ansin féadfaidh tú bailiú leat ar ais go Donegal go dtí pé bith cén poll a tháinig tú as. Bhuel, bhí maith agat deireadh a dhéanamh liom mar sin. Níl a fhios agam. Má ndeineann tusa, déanfaidh an Dowd an jab mar sin. Cén bhaint atá ag O'Dowd leis seo? Tá sé i mo dhiaidh. Sin an tuige a dtug mé liom an t-airgead ón tús. Bhí Anne-Marie le éalú liom. Sin rud a shíl mé. Thug mé an t-airgead dithe. Le ticket a cheannacht. Anois tá sí féin imithe. Is an t-airgead léithe. Ach tú an t-amadáinín nach bhfuil balla na stríopaí ar an raic sin. Cosúil leat féin agus bean O'Dowd, b'fhéidir. Is maith leis an gconradh sin a chur i bhfalach ar chúla mná, nach maith? Ó, sure mo lámh chlí ach an straois a bhaint dá fospriocadh agus é a ruaigeadh amach as an áit ar fad. Bhuel, tá mise ag iarraidh cuidiú leat, Bhart. Cuidiú liom, cuidiú liom! An bhfuil anois? Bhuel, cén fáth a dtig liomsa mo shaol a chaitheamh thart anseo? Caithfidh mé réiteach a fháil dó. B'fhéidir gur cheart dúinn oibriú as lámh a chéile mar sin. Ach breathnaigh! Má dhéanann tusa éagóir ormsa arís go brách, beidh tú ag dul suas Donegal agus thú istigh i mbosca. Tuigeann tú é sin? Tuigim. A Bernie, 100,000 fáilte, go raibh maith agat as teacht. Tar isteach. Tá aithne agat ar chuile dhuine? Yeah, tá. Hi, cén chaoi a bhfuil sibh? Bernie. Dia dhuit, a Bhernie. Tá tú ag féachaint go hálainn, mar is gnách. Go raibh maith agat, a Ed. Gloine fíona, a Bhernie. Yeah. Tá sé go hálainn. Úna, pioc é. Tá taste ar dóigh ag Úna. Tá, agus tá sí go maith ag piocadh fíona freisin. Go raibh maith agat. Anois, ba mhaith liom toast a dhéanamh. Do thús nua, san áit nua, le cairde nua, agus clean slate mar a deir lucht an Bhéarla. Sláinte. Sláinte mhór. Ó, caint ar clean slate. Caithfidh sé gur fhág sibh cuid mhór peacaí ar an scláta san áit a raibh sibh. Le cúnamh Dé ní dhéanfaidh sé aon difríocht. Le cúnamh Dé? Cén chaoi nach bhfaca tú é seo cheana? Cén fáth nár fhiosraigh tú cúlra an chomhlachta níos túisce? Níor chuimhnigh mé go mbeadh gá leis. Sách siléigeach? Gabh mo leithscéal, ach ní siléig a bhí ann. Nuair a bhíonn dindiúirí comhlachta ceart, ní bhíonn aon ghá le dianfhiosrú a dhéanamh ar a chúlra go hiondúil. Agus anois tá mise i gceangal gnó le Island Limited, le fear nach bhfuil eolas ar bith agam faoi, J.C. O'Dowd. Chuile sheans go mbeidh tú fós ag déileáil le comhlacht Anne Marie agus nach mbeidh baint ar bith ag an mháthairchomhlacht leis. Sure. Tuigeann tú féin go maith cén chaoi a n-oibríonn na struchtúir corparáideacha seo, Daniel. Anne Marie. Bhuel, tá aithne rómhaith agamsa ar Anne Marie. Tháinig sise isteach i mo theachsa ar maidin agus ghoid sí uaireadóir uaim. Uaireadóir a thug mo chuid iníonacha dhom. Ní chreidim ar feadh soicind gur comhtharlúint é seo. Tá seiftiúireacht ar siúl aici agus tá mise leaindeáilte go tóin ann a bhuíochas dhuitse. Níl fúm ná tharam gearán a dhéanamh fút leis an Law Society. Ní bheadh cás agat. Bhuel, sin í do thuairimse, ar ndóigh. Ach b'fhéidir go mbeadh tuairim eile ag dlíodóir ceart. Right, bhuel, bhí sé sin go hálainn, go raibh míle maith agaibh. Bíodh an-oíche agaibh anseo anois. An bhfuil tusa réidh? Ní féidir libh imeacht fós, Fergal, oscail buidéal eile. Tá brón orm ach caithfidh muid imeacht. Tá neart páipéarachas fós le déanamh a'msa. Cá siar sin, John John, my fear. Bhuel, bhí sé maith a'm spór a bhualadh freisin. Ná bí foighdeach, a Bhernie, níl tú ach d'aclaí. Ara bhí sé chomh maith agat sásamh a bhaint as an oíche ó tharla go bhfuair tú babysitter. Bhuel, ba bhreá liom é ach caithfidh mé a dhul síos sa café a Úna. Bhuel, tar ar ais ina dhiaidh sin. Bhuel, caithfidh mé na takings a thabhairt abhaile, an dtuigeann tú. Siúlódsa abhaile leat, a Bherdie. Sure, nach bhfuil an bheirt ag imeacht an treo céanna? Ah, tá tú ceart go leor, a Ed. Beidh mise togha. Ah, céad go raibh abhaile slán. Ní ní mhaith liom bean ag uisce na siúl na bóithre istoíche. Go mórmhór nuair atá mála mór airgid agat. Bhuel anois, cá bhfad a thar nach sílfeadh daoine go bhfuil rud inteacht ag dul ar aghaidh idir an bheirt agaibh. Tá is dóigh a bhfuil sagairt agus mná sa tsaol atá inniu ann. Hey, tusa! Cá bhfuil Anne Marie? Tá Tírico dúnta aici agus ní mar Hey, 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 tóg ar aghaidh é. Anois féadfaidh tú casadh do sháil arís agus bailiú leat amach as an áit seo, mura bhfuil tú in ann a bheith sibhialta. Éist! Níl 'fhios a'msa cá bhfuil sí. Le bealaí go fríd is dóiche. Bhuail sí bob ormsa chomh maith. Bhuel, b'fhéidir gur bhuail sí bob ortsa. Ach níl an cluiche thart fós idir mé féin is í féin. Éist, nach iontas ar Éilis gur imigh muid go luath seo. Théis an méid a dúirt tusa le David, déarfainn anois nach raibh sé in ann fáil réidh linn sách sciobtha. Fair play dhuit, tá pionta saothraithe agat. Mad. Fáilte romhat. Ná bíodh aon imní ort. Coimeádfaidh mé mo lámh im phóca. Níl aon imní orm faoi sin, i ndáiríre. Cá bhfuil tú? Go an gcaife. Níl mise ag dul ag gcaife. Ó. Bhí mé ag iarraidh imeacht as, sin an méid. Bhuel, cheapas go raibh ar an socraid le le Fergal is Eilís. Tá. Ní hin í an fhadhb. Cad tá freisin? Bhuel, nach raibh sé as agat? Chuimhnigh a gcuid smuts a luigh síos ina gcuid gloineachaí nuair a rinne John Joe an joke beag sin fúinn. Ní raibh oiread is duine amháin acu in ann breathnú idir dá shúil orainn, gan caint ar gáirí nádúrtha a dhéanamh. Sin gan tada ar siúl eadrainn. Ceart agat. Tá brón orm. Yeah, bhuel, níl ormsa. Níl níos mó ar aon chuma. David, bíonn muid crochta ag daoine áirid má fheiceann siad ag caint le chéile muid nó fiú ag gáirí le chéile. Is níl mise sásta cur suas leis sin. So, theastaigh go bhfanfainn amach uait? Ní hea. Ach a mhalairt. Is fearr bheith crochta ar chúis ná in aisce. So, má tá tú fós ag iarraidh bheith in éindí liom, bhuel, ní chuirfidh mé iachall ort roghnú idir mé féin is an Eaglais. Airím uaim thú, David. Airím uaim do chomhluadar. A bheith leat. Fiú más i ngan fhios féin é. Tá mé ag iarraidh grá a thabhairt duit agus tá mé. Braithim féin an rud céanna, a Bhernie. Tá tú tar éis mo chroí a ardú. Táim siúráilte go dtuigfidh Dia ár gcás. Maith, maith, bailígí libh! Níl teach Dé, níl teach Dé ceann áit, sea, bailígí libh. Go raibh maith agat. Ní tusa an chéad deoch eile. Bhfuil fhios agat go bhfuil Conall níos measa ná do mhuintirse. Ar a laghad, labhrann siad sin linn. Bhuel, níl fhios a'm anois i ndáiríre an rud maith é sin nó drochrud. Bhfuil fhios agat cad a dhéanfaidh muidinne feasta? Coinneoidh an bheirt againn ár gcomhluadar féin. Sea, an bheirt againne in aghaidh an tsaoil. Bhuel, ní hin é. Agus ní hin é ach an oiread. Céard tá tú a dhéanamh? Ag iarraidh a fháil amach céard ba chúis leis an mass exodus. Úna bhocht, céard eile? Tá sí chomh uptight. B'fhearr di an saol a thógáil níos réachta. Nó caillfidh sí an fear breá atá aici. Tá mé ag rá leat. B'fhéidir go mbeadh sé níos fearr as gan é. Cén fáth a ndéarfá é sin? Bhuel, chuir sé a chois anonn leis an tAthair David, nach chuir? Ní raibh Úna róshásta faoi sin. Bhuel, di fhéin is measa a bheidh sé má ligeann sí rud beag mar sin a theacht eatarthu. Chuir mé suas le i bhfad níos measa uatsa agus níor thug mé bata is bórd dhuit fós ar aon nós. Bhfuil tú réidh? Níl tú ag gabháil mé a scanrú, bhfuil? Níl. Má scanraíonn tú mé Ryan, maróidh mé thú. Ní scanróidh. Freak you. Here, fan, níl mé chun thú a scanrú. Cá bhfuair tú na conraí? Tá siad cool, nach bhfuil? Tá siad creepy. Smaoinigh air. Tar liom. Ní dhéanfaidh tú dearmad ar do chéad uair in áit mar seo. Breathnaigh, breathnaigh. Ooh, síoda. Tá mé ag imeacht. Alright, look, níl mé chomh maith. Tá leaba déanta agam. Níl orainn é a dhéanamh muna bhfuil tú ag iarraidh. Tá mé réidh. Right. Bhuel, tá ceol agam. Agus eh, agus fíon. Seachas sin, eh, tá sé suas dúinn an, an craic, nó an craiceann a dhéanamh. Brón orm. Come on, Rhino. Tá an scannán uilig caillte againn cheana féin. Tá tú go hálainn. Céard ort? Céard? Chorraigh an conra sin. Rhino, níl mé ag magadh. Chorraigh an conra sin agus más seo joke, stop anois. Look, all right, look, déan mo shaker, right? Níl aon rud ann. Right, an bhfuil tú sásta anois? Lig, ollie tá fan. Go dtí dean bheirt agaibh! Cad é sin? Cad é? Ná bí buartha fúmsa. Tá beagnach gach rud a bhí uaim agam anois. A bhuíochas duitse agus d'Anne-Marie. Anne-Marie? Cé thusa, a leannáin cuirfidh mé geall. Í a leannán, ach an oiread leat féin. Ar dheis Dé go raibh a hanam dílis. Tá sí curtha in áit iargúlta le do charbhat timpeall a muineál. Is cosúil gur mharaigh tú í mar gheall ar an uaireadóir mór galánta sin a ghoid sí uait. Tá sé sin ar an láthair chomh maith ach, faraor, tá sé briste. Cosúil caithfidh mise sin. Ní mharaigh mise éinne. Beidh jab agat é sin a chur ina luí ar na Gardaí. Ach go háirid i ndiaidh an bhagairt phoiblí a rinne tú uirthi inniu. Cén fáth go bhfuil tú á dhéanamh seo? Cén bhaint atá agamsa leatsa? Nó seift é seo de chuid Anne-Marie leis an dallamullóg a chur orm. Ní bheidh Anne-Marie ag cur dallamullóg ar éinne níos mó muna dtiocfaidh sí ar ais ina taibhse lena é a dhéanamh. Más fíor é sin, níl aon bhaint agamsa leis sin agus tiocfaidh an fhírinne amach. Ó, tiocfaidh. Agus nuair a chloiseann daoine gur mharaigh tú bean cheana féin, beidh sé deacair ort cur ina luí orthu nach ndearna tú arís é. Agus beidh mise anseo le cúnamh a thabhairt dóibh teacht ar an tuairim ceart. Ach cé sa dealú féin? JC O'Dowd, do thionónta nua sa bpizzeria. Tá mé ag súil go mór linn a bheith ag obair as lámh a chéile ansin, agus i do chuid gnónna eile freisin. Oíche mhaith anois, agus codladh sámh. Tabhair faoi le Gael Linn. Who's got the secret to visible wrinkle reduction? You have. It's your own collagen which keeps skin plump and wrinkle-free. Rock introduces Retinox Plus. Containing retinol, it smooths even deep wrinkles. The result? Visible wrinkle reduction. Retinox Plus from Rock. We keep our promises. What would I like to see? I'd like to see a society that understands the importance of regular eye exams. I'd like to see eye exams that last at least 20 minutes. I'd like to see an eye exam that can test my eyes 100 different ways. That's why Vision Express invest in the most advanced eye examination technology. Book your eye exam today at visionexpress.com. Vision Express. What would you like to see? Well, I'm, I'm just getting started in my career, you know? But someday, I could be running this place. So I'd like my bank to see beyond what I'm doing at the moment and realize that in the future I could be a big customer, even if I just need the start-up things now. A quick overdraft, my first car. Is that just fairy tale? At Bank of Ireland, we're here to help you get what you need, whatever your stage in life. Bank with us, and you believe. We can't hold back any longer. At Land of Leather, there's massive savings this Thursday for one day only. Save over 2,000 euros on these fantastic 3 and 2-seater twin recliner sofas, just 799 the pair. Save 1,400 on this superb luxury corner unit, just 699. Save 1,400 on these fabulous 3 and 2-seater sofas, only 699 the pair. Land of Leather's massive savings, one day only, this Thursday, 10 a.m. to 10 p.m. at a store near you. Frozen meals stay fresher for longer than most. But why? This meal was made 3 days ago. These flecks are a bacteria called Pseudomonas. They're not harmful, but they cause food to spoil. As soon as any meal is made, bacteria start to multiply, but there is a way to stop them developing further. Freezing. That's why, for thousands of years, man preserved food in ice caves, like this. Seems to me they had the right idea. Be sure of freshness for longer. Birds Eye, 5-star food frozen. Tá Sunderland ag teacht go hÉirinn agus tabharfaidh siad aghaidh ar Bohemians, beo ó Pháirc Dalymount ar an 28ú lá. Casfaidh siad ansin ar Cathair Chorcaí, beo ó Turner's Cross ar an 30ú lá. Agus ar deireadh, Gaillimh Aontaithe, beo ó Pháirc Terryland ar an 1ú lá de Lúnasa. Ach ní gá duit taisteal ó cheann ceann na tíre mar beidh gach ceann de na cluichí ag teacht chugaibh beo anseo ar TG4. Sacar Beo ag tosaí le Bohemians in aghaidh Sunderland Dé Sathairn an 28ú lá ag ceathrú théis 7. Tabhair faoi le Gael Linn. Hi, Anne Marie anseo, níl mé in ann do ghlaoch a thógáil anois, ach fág d'ainm agus d'uimhir agus cuirfidh mé glaoch ar ais ort. Slán! Anne Marie, mise atá ann arís. Tuige nach bhfuil tú ag freagairt do fón? Glaoigh orm chomh luath is a fhaigheann tú an teachtaireacht seo, maith go leor? Dia dhuit ar maidin. Á, muise Dia is Muire dhuit. Suigh síos ansin anois, tá do bhricfeasta beagnach réidh. Go raibh maith agat. Bhuel, is ea, bhí faitíos orm nach ndúiseofá, mar bhí sé deireanach aréir nuair a tháinig tú abhaile, a shílfeá. Bhí mé le mo dhlíodóir. Táim ag tógáil an léas ar tí Rico agus b'éigean domh a chinntiú go bhfuil achan ní in ord. Tí Rico? Beidh tú fanacht thart mar sin anois? Ó, beidh, leoga. Tá sé i gceist agam socrú síos anseo. Muise de 100,000 fáilte go Ros na Rún agus guím rath Dé ort féin agus ar do ghnó. Go raibh míle maith agat, a Shéar. Oh, friggin' golf tie! Bain sás as sin anois. Ó, bainfidh. Amharcann sé an-bhlasta. Hey. Tá súil agam nach bhfuil aon ocras ort. Má tá faitíos orm go bhfuil achan greim sa teach tugtha aige siúd domhsa. Amharc! Bhuel, is maith an rud é. Caithfidh mé imeacht ar aon nós. Ach cá bhfuil tusa ag goil? Nach bhfuil dá am agat? Bhuel, caithfidh mé cúpla rudaí a dhéanamh i Tigh Kane's sula osclaíonn na pumpaí, so. Agus céard faoi do phrae? Íosfaidh seisean é. Tá cuma ocrach air. Beidh ar ais ar aghaidh leat. Ní bheidh. Tá neart anseo agam mar atá, an iomarca i ndáiríre. Bhfuil tú cinnte anois? Ó táim, go raibh míle maith agat. Nach bhfuil lán pan anseo? Ó bhuel, is mór an trua nach bhfuil tú ar fáil. Coille, an mbeadh tú in ann aon ailtire eile a mholadh? Yeah, cuirfidh mé seod ort go bhfeicfidh mé. Slán. Tá tú ag cuartú ailtire cheana féin? Bhuel, a luaithe is a thosaíonn muid ar an tógáil, sé is túisce a bheas muid istigh ann. Iontach. Cuirfidh mé glaoch air. No, sure, tabhair dhomsa. Déanfaidh mise dhuit é. Tá tusa deireanach cheana féin. Más maith leat. Ó! Sula ndéanaim dearmad air, fuair mé an leabhar seo freisin. Is céard atá inti? Bhuel, chuile chineál bungalows dá bhfaca tú riamh. Bungalows? Go hálainn. Ah, is fada liom go mbeidh muid istigh inár dteach nua. Agus mise. Hey Mo. Conas tá? Tá. Céard ort? Tada. Breathnaigh. Beidh mé ag caint ar ball, ok? Má tá ag gcaife fáil stuif lén teaghlach. Ah, bhí muid in am bualadh le chéile aréir, nach raibh? Ó anois cuimhníonn tú air. Tá brón orm. Is cuma, ná bíodh. No, ní cuma. Look, caithfidh mé imeacht, but cuirfidh mé glaoch ort ar ball, alright? Tá knack agatsa le na mná, a Shíle. Dún do chlab tusa. Tá a ndóthain dochair déanta agatsa cheana féin. Céard atá iontas air? Coinne, nach beag an áit a bhí na málaí agat taobh amuigh ar feadh na hoíche. Tá na málaí anseo. An na málaí feed? Síos bhíonn táirge nach gcuirtear iad. Bhuel nach é Rhino mac na bitche. Yeah, sé go ceart é sin anois. Bhuel níor chuir. Bhuel mo chuid go tubaiste ar fad. Shíl as an deabhal go mbeadh sé in ann daoine áirithe mbeadh sé in ann brath orthu. An chroí sin cuma. Tá sé scanraithe. Ní raibh Rhino ach just spréachta liom. Chuir mé faitíos ar Leah alright ach níor lig sí tada uirthi féin. Agus meas tú ar tharla tada eatarthu ina dhiaidh sin? No, níor tharla tada eatarthu mar sure d'imigh Leah agus tá sí ag obair leis an bheirt againn anois. Sách maith aici. Théimis gur cairde sibh. Á bhuel is ea ach bhuel tá sí in ann a bheith cineál mór-intinn scaití. Cé leis a bhfuil tú á rá? Goile, tá mise ag dul isteach anseo. Tú ag iarraidh caife? Ceannóidh mise dhuit é. Alright, mar sin. Right. Bhuel seo. Cas os gairid eolas ar deacair ortsa. Gheall tú dhomsa go mbeadh na málaí sin curtha isteach aréir agat, ha? Yeah, ach ní bhfuair mé an deis. Ní bhfuair. So d'fhág tú taobh amuigh ar feadh na hoíche iad. Bhuel, chuir mé plastic orthu. Á, muise pleidhce. Nach bhféadfaidís a bheith goidte? Nach bhféadfadh? Ha? Bhfuil fhios agat go bhfuil luach €3,000 ansin, an bhfuil fhios? Yeah, tá brón orm, Ed. Déanfaidh mé anois é. Ní dhéanfaidh, mar déanfaidh mé féin é. Ach ar ndóigh ní thú is ciontaí. Ach ar leibide go Pheadar a d'fhág an cúram ort. Ní ar Peadar an locht. Look, gheall mé go ndéanfainn é agus níl mé ag iarraidh dul ar ais ar m'fhocal. So, look, téigh go dtí an café agus cuirfidh mé glaoch ort nuair atá mé críochnaithe. Ceart go leor, mar. Iontach. Rhino, bulaí fir. Yeah, beidh mé leat i gceann nóiméad. Go go dtí mórna, tá sé glaoch ort. Ah, ná bí buartha. Lean ort. Rhino, nuair ar chodlaigh tú mé? Yeah, beidh mé leat i gceann second, alright? Breathnaigh. Go go dtí é seo sar gáit an bloody block. No, no, déanfaidh mé seo i dtosach. Ní dhéanfaidh, déanfaidh mé féin. Cad sa frig é seo? Is liomsa iad sin. Bhuel, tá mise ag fágáil, seo iad na heochracha. Slán. Tháinig sé mo chuid a chuach. Ní raibh deifir ar bith anonn ar ball ort nuair a bhí sé ag glaoch ort, eh? Bhuel, b'fhéidir raibh tú ag iarraidh mise a choinneáil amach sna. Cad a bhí tú a dhéanamh istigh ansin? Ná habair liom go raibh an cailín beag sin istigh ansin eadarthu. Ha? Cá mbíonn an diabhal atá ag teacht orthu beirt? Nár rug mise as ar an gcéapar seo cheana, nár rug? Rhino, ba bodhar atá tú! Goitse an anois díreach! Go n-unga Dia go beo, ach go deimhin cuimhnigh, ní raibh dheireadh seo cluaiste iad, ná beag a bhaol. Hey, éist liom, go dtí le deireadh san anlann is gasmart. Tá brón orm. Tá mé leat anois. Go dtí seo, plean cead ar bith? Goidé an ghnoithe a bhí agat le plean cead? Tara, fuair tú mo theachtaireacht. É go maith. Mbeidh tú in ann castáil liom mar sin? Bhuel, leis an gconradh a phlé, ar ndóigh. Tá's agam ach tá tuilleadh deacrachtaí agam leis. Sa gcaife ag am lóin. Maith go leor mar sin. Yeah, beidh mé ann. Slán. Bhfuil chuile shórt ceart go leor? Tá, ach go bhfuil daoine eile ann a cheapann nach bhfuil. Och, just cúrsaí oibre sin an méid. Hi Tara, Cad é mar atá tú? Go maith. Is tú féin? Ah, ag gabháil i gceart. How are you Bernie? Is tá sé ceart. Go maith. Ó, céard é seo? Hm? Conall, shíl go bhfuil tú ag baint lán na súl as? Bhainfinn níos mó ná sin dhó, dá bhfaighinn an deis. Och, tá sé ag dul amach leis an mbean sin. Cén t-am atá arís? Anne Marie. Mm, ach tá sise imithe anois, de réir mar a chloisim. Ó, Conall bocht. Chaithfeadh sé go bhfuil a chroí briste. Och, tá's a'm. Agus tá sé de dhualgas ormsa mar chara, tá's a'd, ardú beag croí a thabhairt dhó. So céard fútsa, Bernie? Bhfuil suim a'dsa i nduine ar bith thimpeall anseo? Mise? Níl. Ar ndóigh, cá bhfuil an t-am ar aon nós? Bhuel, a chailíní, conas tánn sibh? Go maith, go raibh maith. Ah, go hiontach, go hiontach ar fad. Agus a Shéara, conas tánn tú féin? Bhuel, deabhadh cail orm anois. Tá tú féin ar mhuin na muice ar fad, feictear dom. Ah, agus canathaobh nach mbeinn? Nach bhfuil sé go hiontach go bhfuilimid beo agus sláintiúil chun sásamh a bhaint as an saol? Bhuel, deabhadh focal bréige sa méid atá ráite agat, a Shéara, buíochas le Dia. Buíochas mór le Dia na glóire. Right, gífidh mé sibh. Slán! Slán. Ó! Hey, Mo. Tá mé ag cur glaoch ort ó maidin ach níl tú ag freagairt do ghuthán. Ara? Níor airigh mé. Tá fíorbhrón orm faoi aréir. Anna, is cuma. Ná bíodh. Ná bí mar seo liom. Look, níl a fhios agam cad a tháinig orm go ndearna mé dearmad air. Bhuel, tá's a'msa. Bhí mé ag caint le Ollie, Rhino. Ollie. Right. Anna, ní mhair sé ó glaoch orm le rá nach raibh tú ag teacht. Bhí mé gnóthach ag socrú gach rud. Bhí sé cool. Is trua nach bhfaca tú é. Rinne mé dearmad. Oh, Brenna, is cuma faoi, ok? No. Cúiteoidh mé leat é. D'fhéadfadh muid dul amach anocht. Fuair mé do théacs. Tú ag caint le Séamus? No, ní raibh. Mharaigh Bernie muid maidin amach. Tá a fhios agam. Ollie, lofa sin. Cé mar go raibh sibhse an-mhór le chéile? Mise agus Ollie. Maith agat tú. Ó bhreathnaigh sibh sách mór le chéile tá sé caite. Is ar na cifeá nach mbeadh, nach deas leid é. Ní bheadh tú á rá sin anois dá mbeadh a fhios agat na rudaí gránna a bhí sé a rá fútsa. Cé dúirt sé? Bhuel, ní mhaith liom a rá ach déarfaidh mé an méid seo leat, ní raibh sé go deas. Oh, right. Dia dhuit. Ah, Dia is Muire dhuit. Féach an radharc Anne-Marie. Ó, ní cinnte, d'fhág sí na cuaifeach inné. Inné? Cén t-am inné? Thart ar a dó nó mar sin. Raibh duine ar bith in éineacht léi? Ní raibh, duine ná deoraí in éineacht léi. Agus ar fhág sí tada ina diaidh? Ní raibh. Fág. Dia dhá réiteach. Féadfainn breathnú ar an seomra. M'anam nach bhféadfaidh tú. Ní bheidh mé ach dhá nóiméad. Bhuel, ní bheidh tú an dá nóiméad féin, mar ní thiocfaidh tú isteach ar an tairseach seo, tá mise a rá leat. Éist, Neilí, nach ea? Sea. Níl uaim ach an seomra a fheiceáil sin an méid, ní leagfaidh mé lámh ar thada. Muise, is furasta a aithneachtáil anois cén fáth a raibh an bhean bhocht sin trína chéile. Is léir go raibh domhan ar a haire is í ag déileáil leatsa. Gabh mo leithscéal, ach ní mise ba chúis le trioblóidí Anne Marie. Mol anois, muna miste leat. Tóg go bog é, Daniel. Sé an truaigh go raibh an oiread sin deifre ar chuile dhuine aréir. Ach beidh neart oícheantaí eile ann le cúnamh Dé. Bhuel, súil agam go mbeidh. Breathnaigh isteach. Is mór an peaca go bhfuil sé ina shagart. Is aoibhinn an fear é. Ceapfá. Takeaway coffee mar sin, a Bhernie. Bhí mé féin agus Bernie díreach ag caint ort. Ó? Bhí muid ag rá go mhór an peaca gur imigh na daoine chomh luath sin aréir. Ó! Is mór go deimhin. Bhuel, níl aon leigheas air ach cóisir eile a eagrú arís go luath. Ah, tá sé go hiontach. Bhí an-oíche agam aréir. Ó, is maith sin! Bhuel, beimid ag caint. Slán! Slán. Anois. Maith agat, a Bhernie. What's truth? So, bhfuil aon socrú déanta agat maidir le. Bí ag tí, Bhernie, má bheanns muid an caife níos deise. Alright. Bead ag caint arís leat, a Bhernie. Slán air. Slán. So, ar éirigh leat do chuid oibre a chríochnú aréir? Yeah, d'éirigh, go maith. Bíonn tú i gcónaí ag obair, Úna. Tá súil agam nach bhfuil tú ag déanamh faillí ar an fear breá sin atá agat. John Joe? Níl mé. Is álainn an duine é. Tá an-áthas orm gur chas tú leis. Is maith liom thú a fheiceáil sásta. Go maith. Úna, ba bhreá liom thú a fheiceáil níos minicí. Meas tú ar mhaith leat teacht le haghaidh dinnéar am eicínt? Ok, cinnte, ba bhreá liom é. Iontach! Céard faoi oíche amárach, abair? Bhuel, níl an rota thuas acu don tseachtain seo fós, ach cuirfidh mé glaoch ort. Ok. Caithfidh mise imeacht. Beidh Úna ag teacht ar cuairt againn arís go gairid, nach mbeidh, Úna? Beidh. Bheadh sé sin go deas. Right, caithfidh mise imeacht. Céard atá ort? Níl fhios a'm. Airím go mbíonn sí do mo sheachaint. Cibé céard a rinne mé uirthi. Ní dhearna tú tada uirthi. Is léir go bhfuil sí gnóthach leis an job. Sin a bhfuil ann. Bhuel, breathnaigh cé tá ann, an clab mór é fhéin. Céard atá mícheart leatsa? D'inis do Mo cad a bhí ar siúl agam oíche aréir. Sin atá orm. Tá brón orm. Tá sí spréachta, Ollie. Mar gheall ortsa. Ach ba cheart go gcasfá léi mar a bhí socraithe agat. Yeah, bhuel, tá súil agam nach bhfuil sé i gceist agat dul ag bladderáil le aon duine eile faoi. Níl. Ná bíodh imní ort. Bhuel, feicim go bhfuil tú thart i gcónaí. Táim, leoga. Agus bhfuil caint ar bith agat imeacht? Níl. A mhalairt ar fad mar a tharlaíonn sé. Tá mé chun socrú síos anseo ar feadh tamaill. Agus céard tá agat a choinneáil thart anseo? Tá léas tí Rico's tógtha agam. Áit Daniel McLaughlin? Tá 's a'm é. Tá na drochnósanna fágtha i mo dhiaidh agam, a Sháirsint. Seo tús nua domh. Bhuel, bíodh sin mar atá, beidh mise ag coinneáil súil ghéar ort. Ag cur amú ama a bheas tú. Rinne mé go leor machnaimh is mé i bpríosún, agus níl sé i gceist agam dul isteach ann arís choíche. Féadfaidh tú a bheith cinnte de sin. Ádh mór. Ach ní thuigim cén deacracht atá a'd leis an O'Dowd seo. An fhaid is a fhaigheann tusa do sheic chuile mhí, sin nach cuma dhuit cé atá ann? Ní cuma. Ach cén difríocht a dhéanann sé? Bhí mé díreach chun scairt a chur ort. Mar sin é. Tá súil agam nach bhfuilim ag cur isteach oraibh. Níl a chor ar bith. Is mise Tara Ní Néill. Ah, dlíodóir Daniel ab ea? J.C. O'Dowd, Islands Limited. Aithním d'ainm ón gconradh. So, eh, cén chaoi a bhfuil tú? Ó, go hiontach ar fad. Ag súil go mór le tosnú sa bpizzeria. Tá mé ag dul ann anois. Fág seo go dtaispeánfaidh tú an áit domh. Coinnigh ort, beidh mé síos i do dhiaidh. Maith an fear thú féin. Bhuel, ba dheas castáil leat, Tara. Agus leatsa. Tá sé ar bís tosú, is cosúil. Sin comhartha maith. Is cuma liomsa cén chosúlacht atá air. Tá mé ag iarraidh ortsa bealach a fháil amach as an gconradh seo. Daniel, níl aon bhealach as. Tá sé sínithe agaibh. Shílfeá go dtuigfeá féin é sin. Bhuel, faigh bealach! Agus déan go sciobtha é! Cloiseann tú mé? Daniel, bomaite go. So, so, John Joe, ní dhéarfadh tusa tada le Bernie faoi? Ó, ó, no, ní dhéarfainn aige. Ach shílfeadh gur cheart a inseacht di. Níor cheart, ní bhaineann sé leat. Ach an bhfuil dhá réiteach daoine tobac gasúir? Nach bhfuil Ryan 18 mbliana agus tá Lee chóir a bheith sin. Má tá féin, níl sé ceart. Tá gan trácht ar bhris isteach in áiteachaí. Fan bomaite, níor bhris siad isteach, bhí eochair ag Rhino. Bhuel, ní raibh aon eochair aige nuair a rug muid orthu cúpla seachtain ó shoin istigh tí Mhichael. Ó, bhí siad istigh tí Mhichael fosta, raibh? Tá tú ag rá go raibh. Éirigh thar nuair a shiúil mise isteach, bhí sí siúd istigh. Ní raibh snáithe gunna seach in éadach orthu. Fuair tú lán do dhá shúil, déarfainn. Ah, stop a John Joe ach sábháil Dia chuir sin croí trasna. Ó, déarfainnse gur ise is mó a fuair scanrú. Ha? Ach stop tú caint ar mo bhean. Cén fáth go bhfuil tú chomh relaxed faoin rud seo uilig? Agus tuige nach mbeinn? Nach oraibh féin atá an locht go ndeachaigh sibh isteach tí Chéin gan cead? Bhuel más buan mo chuimhne mó, bhí tusa in éindí nuair a chuaigh muid isteach tí Mhíchíl gan cead. Agus má bhí féin? Bhuel, má insíonn Séamus go Bhernie go raibh muid istigh tí Chéin, nach bhfuil sé go maith go bhfuil sé ag dul a inseacht di go raibh tusa in éindí linn tí Mhíchíl? Anois, níl tú a leath chomh smart agus is cheap tú, bhfuil? Uh, hello? Hello. Bhfuil sibhse ag obair anseo? Bhuel, tá, ach níl faoi láthair. Má tá rud éigin le n-ithe, just suigh síos, tiocfaidh duine éigin síos a'd. Ach níl aon ocras orm. Bhuel, muna bhfuil, cé tú anois anseo? Ó, ná bac liomsa. Nílim ach ag amharc thart. Ní freak hangout é seo, bíodh 's a'd. Ba chóir duit imeacht. Yeah. Tá sibh do mo chaitheamh amach as m'áit féin? Tá. Ah. Mise Jim O'Dowd. Tá mé díreach i ndiaidh léas ar an áit seo a cheannacht. Tá sibh ag obair domhsa anois. Oh, sorry. Ceapadh gur nutter a bhí ionat. Nutter? Gabh mo leithscéal. Ó ná bíodh aon imní ort. Is maith liom go bhfuil sibh in ann seasamh suas daoibh féin. So, eh, cén uair a bheas sibh ag obair arís mar sin? Ehm, san oíche amárach. Beidh mé ag súil go mór le sibh a fheiceáil. Eh, ba chóir dúinn a bheith ag imeacht. Slán agaibh anois. Slán. Thug tú freak ar an mbás nó. Agus an nutter air. Tá tús maith. Maith. Bhuel, tá sé i gceist aige fanacht thart. Tá tí Rico faighte ar chíos aige. Tá 's a'd cér leis an áit sin? Sea, Daniel McLaughlin. Duine ceannann céanna. Tá an stór thíos ansin. Agus seo an oifig. Déanfaidh sé seo go breá. So, cad tá uait? Airgead ab ea? Ní hea, ar chor ar bith. Céard eile atá ann? Pléimid é sin amach anseo. Cá bhfuil Anne Marie? Nach shílfeá go mbeadh fhios agat féin é sin, ó tharla gur tú a mharaigh í? Cá bhfuil sí? Sé troigh faoin talamh. Agus cén chaoi a bhfuil fhios a'msa go b'in í an fhírinne? Níl fhios agat. Caithfidh tú mé a thrust. Níl aon ré agat. D'fhéadfainn glaoch ar na Gardaí. Stróc leat. Ach cuimhin nár cuireadh dúnmharú i mo leithse ariamh. An bhfuair tú do charbhat gailf ó shin? Sílim nach bhfuil d'uaireadóir ort. Beidh tú ag ithe turcaí na Nollag istigh sa bpríosún má leanann tú ar aghaidh leis sin. Agus cá raibh tú aréir ar aon nós? Mar tá aithne agamsa ar fhear a chonaic thú le Anne Marie. Gar go maith don áit ar maraíodh é mar a tharlaíonn sé. Bhí mise amuigh ag dinnéar agus cúpla cara liom. Hello? Gardaí? Bhí an-oíche againn. Ó, ehm, tá brón orm, uimhir mhícheart. Maith thú. Tá an stór thíos ansin, a dúirt tú. Fós le theacht níos deireanaí tráthnóna anseo ar TG4, rachaidh Éamonn go Contae na Mí agus bíonn béilí mór groí aige sa Station House, é sin ar Bia Spór ag a hocht a chlog agus ag leathuair théis a hocht buaicphointí ó chluichí móra an deireadh seachtaine ar GAA 2007. É sin ar fad ag teacht chugaibh anocht anseo ar TG4.